you want, baby, am I? We should be closer than friends, if you OPN, engaging you's on my agenda. Request my chariot to get ya. The door's OPN, take the high road and hop in. Open up, open up, shutting down like a Macintosh. Open up, open up, open, open. Cold as ice and Coca-Cola. Open up. What is your name? Net. Net, Yaban. Oh, Net. Net, Yat. Net, Yat. Akwaza. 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 Net. Net, Yat. Net,